Kɛ cäŋ kä 29 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, bi mat do̱ri kɛ kui̱ ga̱ŋ duɔl kɛ ɣöö dee mat ëë ca yath piny min pen South Sudan kɛ kumɛcni guic ɛ nyɔk. Duŋni ɣöö ci Sierra Leone, Somalia kɛnɛ Algeria tin cuŋ kɛ kui̱ Africa ɛ lar ɛn ɣöö dee South Sudan nhök kɛ kumɛcni. Ɛn jɔw ɛmɔ kä wi̱i̱ Africa cɛ cär jiac nhial kɛ ɣöö ŋot South Sudan thilɛ jɛ mal ɛn tɛ̈ɛ̈. Ɛ nyɔk bä ɛ kuɛ ka̱n kɛ pay 3 ɛ bäni kä pay 5 ci kumɛ South Sudan nɛy ti bal kɛ 180 näk. Ɛn täämɛ bä kam Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar ŋotdɛ thilɛ kɛ li̱eŋ kɛ ɣöö te Riek Machar yieenɛ. Ɛ cäŋ ni min ŋot wec rɛy rikä kɛ pay 3 ci buɔ̱n kua̱ri malä kɛnɛ ga̱ŋ Africa jɛ lat ɛn i̱ dee South Sudan kök mɛcni tok. Ɛn buɔ̱n ɛmɔ ŋakɛ jɛ i̱ loc ko̱kɛ mɛcni thi̱n derɛ dec wec mat ɛ la kɛl ce̱tkɛ ta̱a̱ in go̱rkɛ rɛy malä mi ca mat. Duŋni ɣöö ruac ɛmɔ ca jɛ gak ɛ muk ta̱a̱p tin cuŋ kɛ kui̱ cuŋä ran lar kɛn i̱ loc ko̱kɛ mɛcni thi̱n bɛ rep ni tɛr kaam ha̱a̱li. Kɛ kui̱c in dɔ̱ŋ ca jɛ lat ɛn ɣöö kumɛ kɛnɛ riet ɛ tit ce̱tkɛ min ŋa̱ckɛ kɛ pay 3 ci dec ni Uganda ben rɛy South Sudan kɛ kuak dec ni ti dit mi nyuth to̱l ŋutdɛ mëë ca mat. Ca jɛ riet thi̱n ɛn ɣöö ca ri̱i̱t nhial ko̱o̱r mi cuali MI24 nɛn bokɛ ha̱a̱li kä South Sudan. Kɛ juakdɛ Agenda Africa Union ruɔ̱n 2023 go̱o̱rɛ jɛ i̱ dee mɛc biɛt muun Africa kɛɛliw kɛ ɣöö nɔ ci nɛy ti ŋuan ɛ lat ɛn ɣöö mi wa South Sudan nhök kök mɛcni rɛy dolä mɛ ba la̱t ɔ bi Africa Union guɛl kɛ agenda mɛ ba mat piny ɛ buɔ̱n ga̱ŋ ɛmɔ guɛc kɛ jɛ i̱ bɛ tekɛ mi nyuuthɛ kä mal South Sudan amäni päl piny cam Africa. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.